Процив нїх тужительство принєсло розказ о преширеней вишлїдзованя пре сумню же зоз злохаснованями у вязи зоз предаваньом реґресованого минералного гною одшкодовали подприємство за вецей як 400 милиони динари, а державни буджет за 70 милиони динари, гварел нєшка тужитель за орґанизовани криминал Милько Радисавлєвич.